Maza an tansia Nantu Ren'ai Siang, maztau a i tu Bunun Tuza Asang, sia mas i sia katu. Kuaz, bukai. Maisihavas na aizin tu Vatupainsanan mazmananu naya tu upa tu na asa mintasa tu asang gu. Aipcin dungzavin i sainsia sutuku ta na mapatuhavi ta mumuan i sainca paliuni hai matkaya mumuan 內政部 hai dungzavin makuuni sikukubung mapatas an talam tupa tu na mahtu kanasainan sia i tu kinsihutan tu dailaz a siadau kuza. An talas maupa tadau hai maza sias takidipa Bunun, nau tu kami liskinin tu nakauni mas mumu tu nakuzakuza sai tadau at makus angkai tu maza an tansia Nantu Kintan hai au na mahtu na aizin tu maztau a maza sias tu paun i tu 原住民 tu asang a gu hai. Maza sia Nantu Ren'ai Siang tan hai mastan mas tayalu mas halavang tan a Bunun supah. Ren'ai Siang na aiza tu masanhanuma sias i tu 原住民 a asang hai maza sia mas Bunun Tuza takitudu. Hai mazampuk sia katu bukai mas kuaz tu sias asang tan. Maupa tadau at masai sia Vatupainsanan tu Tanangaus hai nau tu miliskinanian tu nakaz kananak mintasa tu sia mas gu. Hai minupia hai nau tu kani tu mimingnu aipcin. Pisainunin sia sutuku ta na mapatuhavi ta mumuan i saintan ispaliuni hai maza sias mumuan 內政部 hai dungzavin an talam. Tu asiar tu iniskinan hai na mahtu iskusia kaz asa tu pakasainun sia i tu kinsihutan tu dailaz a siadau kuzakuza. 我們已經走了8年了，現在已經算第9年。我們認為我們有成功的機會，以我們的這個自主的發展的概念，讓布農族族社群整個在這個國家裡面有它的獨特的一個發展。 Ispaliuni tu halinga siadau hai ai maza sias Bunun a takitudu hai matu mas manaskal makusang tu mais malanawin au na mingnu mahtu i sainsia Nantu Kintan hai minaiza maztau a i tu 原住民 a gu hai. 我們所有族社群呢，在中正、法治跟萬豐這三個部落可以有共同很大的聲音，三個村子的那個共同發展會更有前途。 鄉公所的立場絕對尊重族人的想法。那當然是未來程序上要怎麼做，這部分我們公所只要部落裡面有他們的共識，我們一定是依照我們的行政程序來協助部落裡面他們的想法。 Na asa maipi tainsun kauni masai tadau tu gu hai maza takitudu a Bununan. Na i sainsia sivatubuan tan a siadau kauni mas nakakuzakuza masai tan tu mumu. Wat mais kanahtung mas iskaupa tu kaitangusan hai nau tu na pungnasainunin sia Nantu King tu sias ging tan a siadau ispaliuni tean. Wat na kanasainan sia i tu kinsihutan tu dailaz a siadau kuzakuza pungnasainun sia mishang tu sihutan ispashal. Landun maza tu dazu.